Turabaramukije abateze amatwi ibiganiro bya Channel Jum Sport Focus TV. Aya ni amakuru agezweho y'imikino utasanga handi usibye hano. Amakuru turi buze kubagezaho ingingo zimwe z'ingenzi. Turaza kubagezaho shampiyona y'u Rwanda mukunda yarakomezaga, ariko ibigugu biza gutsindwa bikomeye cyane. Ikipe ya APR yaje kuba itsindwa n'ikipe ya Rayon Sport, nayo ntago byayigendekeye neza. Turaza kuberekeza muri Afrika, naho imikino imwe n'imwe yagiye iba nka CAF Champions League. Yanga iza kuba yitwara neza, mukeba wabo Simba iza kuba itsikira. Turaza kubagerera i Burayi tubabwire ibiri kuvugwa, kugira ngo ni imikino y'I Burayi yakomezaga. Ikipe ya Arsenal yashimangiraga gukomeza kwitwara, ikipe ya Liverpool iza gutsindwa. Bibutse rero izo ni ingingo eshatu z'ingenzi turi buze kugaruka ku makuru y'imikino tubafitiye. Mbere na mbere no gukora subscribe ugakora like. Reka amakuru yacu tuyahere mu Rwanda. Muri shampiyona y'u Rwanda yakomezaga, ngira ngo ni imikino imwe n'imwe yagendaga ikinwa iyi weekend. Ikipe ya Gasogi match yabanje yaje gutsinda ikipe ya Kiyovu Sport igitego kimwe ku busa. Ngira ngo Kenisi yarasereburaga, yari insinzi ikomeye cyane. Naho ikipe ya Rutsiro iza gutsinda ikipe ya Bugesera ibitego 3-2. Ikipe ya Polisi imeze neza kugeza ubu, iyoboye urutonde rwa shampiyona y'u Rwanda, yaje gutsinda ikipe ya Gicumbi ibitego 2-1. Naho urugendo APR yari yakoreye i Musanze, ikipe ya Musanze yafashe ku gakano APR irayibwira ati n'ikindi gihe inyabika ibitego 3 byose kuri kimwe. Match itari yoroshye, bigaragara ko APR bitameze neza cyane, sinzi ahantu biri gupfira. Byagaragaye ko ikipe ya APR iri hasi. So umukino wundi wabaga rero bwaracaga ku cyumweru, ikipe ya AS Kigali yakira ikipe ya Rayon Sport, maze ikipe ya Rayon Sport nayo bitewe nuko itameze neza baza kwitsinda ibitego 2-0. Ikipe ya Rayon Sport byagaragaye ko ifite intege nkeya mu mikino iri gukina. Muri attacking ntago attacking iri gukora, kereka nka Furunganye nagaruka n'abataka babo bari mu mvune bakagaruka bakayifasha. Ikipe ya Rayon Sport ntimeze neza. Bakunze amakuru ya sport agezweho, reka tuyakomereze muri Afrika. Muri Afrika hakinwaga imikino itandukanye cyane, ngira ngo ikipe ya Yanga FC yakiraga ikipe ya Isfar. Ni umukino wari ukomeye wo mu matsinda cyane. Ikipe ya Yanga rero iza gutsinda igitego kimwe ku busa. Bikeye bwaho rero habaga undi mukino ukomeye cyane. Ikipe ya Simba Sport Club yakiraga ikipe ya Petro Athletic de Rwanda yo muri Angola. Yaje kurangira ikipe ya Petro Athletic de Rwanda itsinze ikipe ya Yanga itsinze ikipe ya Simba Sport Club nkuko muri kubyumva. Petro Athletic de Rwanda yaje gutsinda Simba igitego kimwe ku busa. Ikipe ya Simba ikomeza gutsindwa no kugayika cyane. Ubwo rero amakuru yacu tubafitiye ingingo ya nyuma, reka mberekeze i Burayi. Shampiyona zakinwaga cyane, bakunze amakuru ya sport. Shampiyona zakinwaga ku bwinshi cyane. Nka Premier League yarakomezaga cyane. The Blues hejuru yaje kuba itsinda ikipe ya Burnley ibitego 2 byose ku busa. Ibitego nta bindi byatsinzwe na Pedro Neto. Cya kabiri kiza gutsindwa n'umukinnyi bita Enzo Fernandez. Chelsea yakoze clean sheet irangiza idatsinzwe. So umukino gusa wabaga ikipe ya Crystal Palace yaje kuba itsinda ikipe ya Wolverhampton ibitego 2 byose ku busa. Naho ikipe ya Bournemouth iza kunganya na West Ham United ibitego 2 byose, ibitego 2-2. Match yaje kurangira ari 2-2. Naho ikipe ya Brighton and Hove Albion yaje kuba itsinda Brentford ibitego 2-1. Ikipe ya Liverpool yarasebye, yakishijweho ikinyafu n'ikipe ya Nottingham Forest, iza kuyisengerera ibitego 3 byose ku busa. Ernest Lotti n'abakinnyi be baribaza ati ni iki cyabaye kuri Anfield aho amakipe atajya kunda kuva. Yaje kwatsindirwa rero anarushwa cyane, aza gucishwaho ikinyafu. Nottingham iravuga ati n'ikindi gihe. So umukino wabaga gusa ikipe ya Newcastle United yaje gufata Manchester City St James Park, iza kwitsinda ibitego 2-1. Ati n'ikindi gihe Man City muvuge muvuye aho babatsinda babasaka, batsinda ibitego 2-1. Naho indi match yabaga ikomeye, ikipe ya Leeds United yazaga gutsindwa na Aston Villa ibitego 2-1. Naho match yari ikomeye cyane yabaye kuri kino cyumweru, ikipe ya Arsenal Rwanda yaje gutsinda bikomeye cyane ikipe ya Tottenham Hotspur ifata ku gakadu Arsenal, iza kwitsinda ibitego 4. Icyambere cyatsinzwe n'umukinnyi bita Trossard, akaba ari umubirigi. Icya kabiri kiza gutsindwa na Elchieze watsinze ibitego 3 byose mu bitego 4 ikipe ya Arsenal yatsinze. Aza kwitwara neza cyane. Arsenal yongera kubona amanota 3 no kuba candidate ku gikombe.
naho igitego cya Tottenham cyatsinzwe na Richarlison akaba ari igitego cy'amarira cy'impozamarira yaje kubatsinda. La Liga yarakomezaga cyane, Championnat La Liga yarakomezaga cyane, ikipe ya FC Barcelona yazaga kuba itsinda ikipe ya Atletico Bilbao kuri New Camp, stade bari bayitashye iza kwitwara neza. FC Barcelona itsinda ibitego 4-0 aho ikipe ya Barcelona yari yarushije ikipe ya Atletico de Bilbao. Naho ikipe ya Real Madrid yari yasuye na Elche biza kunganya ibitego 2-2, match itahiriye ikipe ya Real Madrid. Bundesliga nayo yarakomezaga cyane, reka ariyo championnat dusorezaho cyane. Ikipe ya Bayern Dominic yazaga kuba itsinda Freiburg ibitego 3-2. Umukinnyi bita Harry Kane afasha ikipe ya Bayern Dominic kwitwara neza, ibona amanota 3. Bakoze amakuru agizwe ya sport rero ndabashimiye mwakoze kumurikirana, ayo twari tubafitiye yarayo, reka tuzagaruke ubutaha. Ciao.